Batuk dan pilek flu ringan itu nyebelin, karena bikin kita jadi susah tidur, tenggorokan gatal, dan kadang bikin panik. Apalagi kalau ada anak kecil yang batuk. Salah satu obat nenek yang paling sering dipakai adalah madu, tapi bener nggak sih madu bisa meredakan batuk dan gejala flu? Madu punya beberapa sifat yang membuatnya berguna untuk melegakan tenggorokan dan batuk. Efek demulcent yaitu melapis dan menenangkan. Madu membentuk lapisan kental yang menenangkan tenggorokan yang teriritase, sehingga memicu berkurangnya refleks batuk. Sifat antimikroba atau antiviral ada dalam beberapa jenis madu. Beberapa penelitian laboratorium menunjukkan madu mempunyai aktivitas terhadap bakteri dan virus tertentu. Sifat antiinflamasi dan antioksidan yang dalam beberapa komponen madu dapat mengurangi peradangan ringan di saluran napas. Penelitian terhadap madu sebagai obat batuk sudah banyak, terutama pada anak-anak dengan batuk akibat infeksi saluran pernapasan atas atau common cold. Ulasan sistematis review lain menemukan bahwa madu kemungkinan lebih efektif dibandingkan tidak diberi pengobatan atau placebo dalam meredakan gejala batuk dan memperbaiki kualitas tidur anak-anak pada malam hari. Efek madu versus obat batuk tertentu, misalnya dextromethorphan, seringkali sebanding. Artinya madu kadang sama efektifnya dengan obat batuk OTC. Studi acak terkendali menunjukkan bahwa satu dosis madu sebelum tidur dapat mengurangi frekuensi batuk malam dan meningkatkan tidur baik anak maupun orang tua bila dibandingkan dengan placebo atau tanpa perawatan. Banyak studi memakai dosis antara 1,5 sampai 2 sendok teh sebelum tidur. Studi in vitro dan hewan menemukan bahwa beberapa jenis madu, contoh, manuka atau madu dari spesies tertentu bisa menunjukkan aktivitas antiviral terhadap virus influenza dalam percobaan laboratorium, tetapi hasil laboratorium bukanlah bukti pasti efektivitas pada manusia untuk mencegah atau mengobati flu. Artinya menjanjikan. Tetapi masih perlu penelitian klinis lebih banyak. Singkatnya, bukti paling kuat ada untuk meredakan batuk simptomatik, terutama pada anak di atas 1 tahun, bukan untuk menggantikan perawatan medis jika penyakitnya berat. Kalau mau coba madu untuk batuk atau tenggorokan gatal, ini panduan sederhana yang sering direkomendasikan oleh sumber-sumber medis. Anak di atas 1 tahun, beri 0,5 sampai 1 sendok teh sekitar 2 sampai 5 ml sesuai usia. Umumnya sebelum tidur, untuk membantu mengurangi batuk malam. Jangan beri madu pada bayi di bawah 12 bulan, karena akan berisiko botulisme untuk dewasa. Cobalah 1 sampai 2 sendok teh. Madu bisa diminum langsung atau dicampur ke teh hangat atau air lemon. Banyak praktisi menyarankan 1 sendok teh tiap 2 jam bila perlu, tapi batasi karena madu mengandung gula. Semua madu bisa menenangkan tenggorokan. Jika batuk berat, berdarah, demam tinggi, sesak napas, atau berlangsung lebih dari 10 hari, segera konsultasi tenaga medis. Madu hanya meredakan gejala ringan, bukan menggantikan penanganan infeksi serius. Madu bukan obat ajaib yang menyembuhkan flu atau infeksi, tapi ada bukti bahwa madu dapat membantu meredakan batuk malam dan memperbaiki tidur, terutama pada anak berusia di atas 1 tahun. Tetap semangat menjaga kesehatan semuanya. Sampai ketemu di video lainnya.